Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, RVA ih Thuthang ṭha simnak ah sim theinak caan ṭha ka nei ve ruangah lungawinak tampi ka nei. In pe vetu kan Father Reverend Thawngte hnenah khal lungawinak tampi ka nei. RVA Falam Service. Tuni Ca Thianghlim kan siar dingmi cu Bawipa Jesuh ih Piter hnenih ṭuanvo a peknak, a tuu pawl kilkhawi ding le cawm ding ih ṭuanvo a peknak thu kha a si. Johan a tumpi 21, a fate 15 ihsin 18 tiang. Jonah ih fapa Simon, a dang pawl ih hnakin i duhdawt maw? tiah a sut. Simon in, Bawipa, ka lo duhdawt a si, tiah a ti. Jesuh in a hnenah, Ka tuufano pawl cawm aw, tiah a ti. Jesuh in a veihnihnak a hnenah, Jonah ih fapa Simon, i duhdawt maw? tiah a ti. Simon in a hnenah, A si, Bawipa, ka lo duhdawt, tiah na thei ko, tiah a ti. Jesuh in a hnenah, Ka tuu pawl khal aw, tiah a ti. A veithumnak Jesuh in a hnenah, Jonah ih fapa Simon, i duhdawt maw? tiah a ti. Jesuh in a veithum tiang rori a hnenah, A duhdawt maw? a ti ruangah Piter cu a riah a sia. Cule Jesuh hnenah, Bawipa, ziangkim na thei, ka lo duhdawt zia khal na thei ko, tiah a ti. Jesuh in, Ka tuu pawl cawm aw, thungai in, thungai in ka lo sim. Na no lai ahcun nangmah le nangmah na tai na ṭawm aw ih na duhnak kip ah na feh. Asinain na upat tikah cun na kut na phar ding ih midang in an lo ṭawn ding, cule na feh duh lonak hmun ah an lo hruai ding, tiah a ti. Hi thu a simmi in ziangvek thihnak in Piter in Pathian sunlawinak ding ti a rangter. Jesuh in cuih thu a hnen ih a sim hnuah, I thlun aw, tiah a ti. Tuni kan siarmi kan Baibal Gospel sungah hin in rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih ih Simon Piter hnen ih thu a rak cahnak, ṭuanvo a peknak thu kan hmu thei. Leilung tlun Jesuh Khrih ih rundamnak hnaṭuan a ṭheh ih vancung ah kainak a cu a kim hnu, Pentecost ni a thlen tikah Thlarau Thianghlim a vung ṭum. Cumi ihsin thawk in leilung tlun ah amah aiawh ih hnaṭuantu dingah Simon Piter cu Jesuh in ṭuanvo a peknak thu kha kan hmu thei a si. Curuangah himi Baibal catlang sungah hin kan hmuh theimi cu, Ka tuu pawl khal aw timi le ka tuu pawl va cawm aw timi thu kha kan rak hmu thei. Cumi si ruangah leilung tlun kan vun zoh tikah sia le na caw pawl khaltu khal in kan ṭahṭhim a si le caw khal ṭha, tuu khal ṭha pawl in a tuu ih rilrawn ding kha an siang lo ih an rilrawn caan ah rawl an pek ih hramno lakah an khalpi. An ti hal ding caan ah cun tidai hnenah an hruai ih tidai hmun ah an fehpi. Tidai an in ih khopkham tein tuu kha puar le hal loin cakdam tein khaltu ṭha cun a cawm ṭheu. Cumi vekin Jesuh Khrih tuu a simi kan kawhhranpi zumtu kan zate in thlarau lam ih kan nun theinak dingah Jesuh ih ṭuanvo in pekmi cu a tuu pawl kha kilkhawi ding ti kha a si. Ziangtiha kilkhawi ding timi kan vun ruah tikah leilung tlun ih sin le dan kawhhranpi ih neihmi Canon Law par ihsin kan zoh tikah thuhla tampi kawhhran ih nundan ding pawl tam zet kan hmu thei. Curuangah cumi khal hi kawhhranpi ih tuurual pawl hruang leng ih lan lonak ding ih an khalhnak, hruang a si ih, cumi cu Jesuh Khrih ih tuni tiang lawng si loin leilung san a cem tiang ih in khalhnak ding hruang par ih kan nunnak ding kha in sim duh a si. A pahnihnak ah cawm aw an vun ti tikah Jesuh Khrih in Thianghlim tlawngkai nili zan ah a dungthluntu pawl hnenah amah ruang pumpi kha sangreh sabitti sungah hin thleng in a rak tuah ih, cumi cu minung nunnak ding hrang ih hramthoknak ah, thlarau nunnak hrang ih hramthoknak ah in dinsakmi a si. Cumi cu tuni tiangah amah thianghlim pumpi kan hnen ih a umnak thawngin le hi thianghlim pumpi ih kan sung ih thlarau lam ih a ṭuannak ih cakternak dingah tuni tiangah thianghlim pumpi sacrament kha kawhhranpi in ṭha tein in rak kilkhawi. Cumi parah tuni kawhhran sung ih zumtu kannih kan zate in Kanaan law leng ih a nungtu kan si maw, si lo le a sung ih nung theitu teh kan si lai maw? Asilole thianghlim pumpi sung ih nitin cawmdawr a theitu kan si maw? Asilole thianghlim pumpi thawn cawm ngah lomi, pan duh lomi zumtu kan si maw timi te kha ruah ding tampi um in ka thei. Cumi ruangah duhdawtmi nu le pa, u le nau, tuni ih kan lo simmi Thuthang ṭha sungah hin Peter hnen ih ṭuanvo a pekmi kha tuni tiang leilung san cem tiang ih cem lo ding le hloral lo ding ih a pek vekin tuni kawhhranpi sungah zumtu kannih u le nau kan zate in thianghlim pumpi upattu le sang theitu dinhmun kan si ringring theinak dingah le pawlpi dan vek ih nung loin kan um lonak dingah kan Bawipa Jesuh Khrih in in simmi a si timi te kha ka lo hrawm duh. Tuni hitawk ih Thuthang ṭha ngaitu nan zate parah Pathian in a thar in a